Rat sai klembang phu Agustin Kramsa lapen ari sangho tumpen perangkia mai kepadupon. Lunse po Chandrokanto terang apal New Delhi along Bharat Sejati along kapajir. DLNA atum ingnam pen hongkewang ADGB IG athengno resim kiti. Kardom Karbi Prime tamalong penili thari sarnong karanse non birtang ton pen RG kha. Karbenglo Autonomous Council kepater pipon 6 aputhak krungching sayame kepado ponji along chitong dun thekthek pukaning je jesemet APH Celsia tumke ahok pet 6 alam Karbenglo arara tum chini dun dena puka phere atumlo pusi rat cyclem bangphu Agustin Kramsa lapen ari sangho tum phaikuni cricket thomarni pherangke amai kepado ponahut akoi pipon. Alang litum kaning je thua tengke pena phaikoni ni phai krepli ani kapido ponji 6 sidura puthak krungching saya mai ke phapon lake ahok pe 6 sidura puthak klardak pen kachini jia phansi phapondo lasila sonsona maya longjong si je tongdun de pulote lake racharia le kachu enji aphan chatla athela bangso amaya long 6 sidura kitab ke togwek abang pu pen chenglo constitutional export atonta doji lasti ahok pe 6 sidura puthak klardak pen kachini wek jia tung pulote krungching saya amaya long nangchi tongdun lab jia phansi alang litum ahin pen pachani pontu haladak alang litum klardak pen 6 schedule Constitution of India along 6 schedule long kopi aron sikitik ponma labang so klardak pen nang thanpo lasi lasona mai lasona seminar long ilitum kadu kobeta ki dun pen kachini dunji phansi kemit kusinili pudamji lasi nili phans tame nang phapon nilis tame dunji lasi ladak nili thekdamlong lo ba arjulong lo je ilitum Karbianglong political leaders lapen social organizational leaders kadu kabi kali pustame jai katharason Holiram teranason Horsing teranason Penchenglok social organization alidar idun bahini tum pustame 14 November 2021 arni Karbi Autonomous Council pen ke phapona seminar long che tongdun thekthi busialang nitum kaningje kache tongdun thekthi alam theta alang nitum kaningje teng pulote apor nangkipi komong pusipu inudal pen 9 minutes si apor nang pichot busialang nitum pu sinili pudang tung 9 minutes puke non labangso kapatik chot stame a seminar long che tongdun pen hadak 9 minutes kali 1 hour 2 hours stame apor doji lake specific nangli 9 minutes siding jelong chot popu ladak kithi gabe lake lok sabha a session kali rajya sabha a session kali assembly a session kali speaker abang specific la sopor an sini long choti pola ma vedake tasi seminar long 9 minutes wesi nang pimat nang pichoramat nitungke labangso tarik re pli November tarik re pli 2021 arni Karbiang Autonomous Council pen ke phapora seminar ke chetongdun thekte pubangke nilihin pen mangke alang litum chokchi pusi pudamji lasi nili pudai mangke itum kachi lisai labangso 6 schedule aron kupima kedo si jaya kathar laso alam 6 schedule alam lok pesi Karbiang long rat long dam lo tham lo si non laso seminar long dun pulonte jaya kathar dun vek nang po kaprek Holiram tera son dun vek nang po lapense Horsing tera son dun vek nang po ladak ke alang litum kupima kaning je 6 schedule aron alam expert constitutional expert advocate judge atumta dopo ladaksi iltum klar dak pen si chini po lasi alang litum dundede pulote alang litum ke kere mason si angthek dokok po lasi alang litum ke an sose eprang radalong Karbiang rat long labang so 6 schedule alama puthak
kaco bay alam kan ye tu ji pu awar sai ki riason si mandat po lasi nili pudami lasi je ka thara son 6 schedule akit tap si ottan si ratlong ke dam si 6 schedule aron alam lok si ke thang abang phule pinian ni 6 schedule a seminar ke dolong dunde pu bangkela bangke alang li ke chokche tactic lo kusini li pudamji lasi dotulang ini tum je kathar isya ke mangdo alang li pulo 6 schedule bang constitution first ke frame ahut 26 November 1949 ahut a 6 schedule si ini tum ke long nangji pusi alang li ke mang je kathar bang sitamin ale tum atha 1949 si ini tum ako ifichiru tu dia lo pulote ini tu arat Karbi lo arat tum kona sidola 1995 MOU ke sign kwane dak ini tum 6 schedule Karbi lo 6 schedule power na kele MOS 2011 MOS 2021 ko alo ni tum long 6 schedule area lo power na kele je kathar kopi kama thasi afichiru rongle 1949 ani kana 6 schedule se alang li mang rong demand rong lake alang li chokche pusi dili pudamji lasi ilitum an sose kiching thur an sose political power kelong abang sikenang jima mate 1949 pining pen ko alaning kalone ilitum India det British tong pen sadhin kelong ahut an ilitum ke afichiru thurong po lasi lahai kaddo kawe controversial alam the alang li ningje pik lasi laso controversial alam the kaning je kaddo kawe klar dak pen kachini ji alam the ajoine si inili pudami ke Karbi Autonomous Council pen ke phapon official ke phapon 6 schedule puthak kaching wa seminar along kidunde det ke lake nili pudami ke alang litum ke khorsing teron punon je kathar punon lapen ke huliram teran punon ben alang litum ari sangho tum kachirap kacheto organization tum punon alang litum ke political alli phansi kama thachon pusini lipudamji efrang ke bangjiani alang litum radalong labang so 6 schedule aron kacho bayalam ke thanam ji phan pusilatum kachi sik dolosi labang so asiminar loke alang letum nangche tongdunde deji alam si cepak lang tasi nilipudam hangtung alang letum 6 schedule alam thepen jong si seminar long nang dun bulote dake alang letum rem hokpo ahok alam klang rokpo rat long ke thandam 6 schedule alam ke cobai ko alam klang rokpo pu cichini si alang letum dak labang so seminar along nang dunde pusilatum cisik rong lalo nong gache thangklong lunse po chandrokanto terang phan Delhi along phaikuni krehiniarni India International Friendship Society pen Bharat Jati anong e kapajir pona berta humri dunlo ri pajap nong gache thangklong alunse po chandrokanto terang phan India International Friendship Society pen Bharat Jati anong e pajirsi lunse po akeng kamla pen asai kimia phan hokpon New Delhi along economic growth and international integrations akrung chingsai ke do hutsi laso anong e MP Sasikala Puspa Rameswamy arideng pen lunsipo terang sangko nong e tengdun Timasa National Liberations Army atum Assam lapen Central Gop angno phaikuni cricket thomarni risim kang tangtisi ingnam arlo pen hong anang bartanglo Dimahaso Keprialong phaikuni cricket thomarni DNLA area commander Naiding Dimasa pen bang thongkep asong bang phu atum ADGB Hirenat IG Dipak Kedia lapen Assam lapen Central Gop Saipumar angdo risim kang tang tisi mon samatowar long banglo वह सभी मुख्य अतिथि जो कि स्टेज के प्रेजेंट हैं कुलंगामुखा से सबको सम्मानित songa long ke do bang pharo ke thom abang phuatum monsa maphan hamphang along wang thulang puta songa songja dimasa pen birta ke aba hamphang aphan than pachini
non malam super fan virta mong ton pansina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক कांच जूस Nali tum ajo filo dowai daru kilong kasik sak doma. Do pulo tangte non pen ke mathanang nilo. Alon medical store. Ke chengsi karbiang bong pen kang pucheng pharmacy. Labang so pharmacy la ke 24/7 ing pulo. Lapen ajada dowai le nang ji sita ladak longpon ekje. Lapen kilong lia dowai nang ji pulo te order pikang lote prapjin pen longpon ekje. Lasik Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nalitum ta humre ignon. An sose kachini jia pan la abel ki pia number along humre iktame. Dhinamo fit puthot virta long pangthulo Karbi anglong apherang ke mati dipu lurulang so maker chisong Bikram Singh terang aphan India government pen konkora long ningkan ke thom kapekhi ji aphan director arpu pekpontang lo Central government pen Karbi anglong apherang ke mati dipu lurulang so maker chisong Bikram Singh terang aphan Railway Board Asar Kuabin Board of Containers Corporation of India Limited mate konkor anon official independence director arpu ningkan ke thom aphan pakhi toilo Laso alam toy mate order alo railway board a executive director pensi redact report Dipu matipung rongching room Lawrence rong pia rong amekar Joel Singh be la pen hena rong phar pia su pia kleng protiksa be PR tan inkan truck paralyze akesu chulong loka jok Karbi long termas council CM Dr. Tuliram rong hangaphan kerak pachu hang birta katni so sem lo birta nangle Munit ke kisu penhenu kisung e kisu plote chuklemun e chudamun epo anisan cholong jia phananta sung pikhangja lason si Joel Singh be lapen henarong pharpi asu piakleng protiksa bepi arta ningkan truck paralyze akisu cholong logachok pinang kisung chitong nanglo alang li kisu lake ningkan truck dulu lapen kisu tame pinang anatim hospital along ta chilanglo bonta kisu bang miun edelu puta asar pi sabra tum pen nang pachini dun kedam tang ningkan pli phosu selo kisu kachelang nona bang ke kachelang ijita avedalo alang litum nona bang ke kisung hektik lo lasi Karbeng long autonomous council Dr. Tuliram ong hangaphan nang rap vekta pusi alang litum pen tuning report Nilisupi akleng si bang kisu lasini nilitum pinangan chelang lo kechengsi ke doktor tami chelang lo dak civil hospital pa hosing itum chelang lo la kathar sar bang tami bibi atum hankelang kathar sar tami ni tum hanang pulo nanglitum chongdat chot penke nanglitum khorospati padam rinu la bangke un elu pusin ni tum hanang pu tami angko ni tumbang ining rengnu se also paning rengnu se angko Karbi aron tami chelang lab lo kethe kere anta ni tumla pangrum lab lo ke kala aron bana akam ase kar clip noi sikecha kunoi sumi mi kar clip noi anta ni tum lem lab lo masi on edel la sing tum non bang ke bikhakoigala tim Karbi anglong ACM sar Tuliram rong hang constant kinrila la nilitum asupi kisu tami nirap tha pusinitum kardom chinrila amen boson amen abang ke protiksa bipi ningkan ko ano kisu kisu ke ha jormo plot pen akisu ke non an ke ningkan truck ke pleng kai kai la kisu bang ko son na kisu abang ke lage paralyze mane jormo plot pen ta bibi room ibita 12 din lo amasing ke unide lo lasi non bang ke Karbi anglong sar Tuliram rong hang yong si nangrap lutin itum aku non
tami 15,000 pusi pu arni si heta wanglang la so doi pachu tha ni tum paro ko tum phanan ta pilo an pen arleng tum ta kisuman tu nang endun lo kemi si ki ong po video ta ni tum phanang paklang so doi chu pen kemi he la sing tum phan ta nang endun tha pusi ki wang hala lang di tum bang adoi pin ni tanang paklang kan la si adam bang ke 13,000 ta masing tumta chongdat chot penke 13,000 ke crossputi ta long ni der la nasi sar sami nirap tha sing tum chuning ri arong men ke da ke rong pierong loren rong pierong niliben ke jewel sing bi niliben bang Pertiksa bi pia phan no hai kerap chahan ke Raja semiat pet kopia ke sul. perlas Ingkan ko an. ningkan trop ko Along aprek da mai celang nam luma. jelang do Tenon bang ke kopi. namang ke ni apra man ja hai jelang dam hai ke bung dam do mange bhara long ni de mang ton ko aveder lo sa asi ni tumta kerap chahan iglo siam sarvasame ning ke me bang phu bang phiatum ke rap dun ji pute bang soi kon along rap pon me amen hena rong pharpi AGVB account number 741501039461 IFFC code BUNB0RRBAGB phone number 9101001127 Pinia berta kala pan sikang ton iglo do me thak me kurbang thu